الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات وتمحى الخطايا والسيئات. الحمد لله هو الذي يرفع شأن المؤمنين والمؤمنات ويحط عن قدر المنافقين والمنافقات. سبحانك ربي سبحانك، تسبح لعظمتك وتسبح لجبروتك أهل الأرض والسماوات. فما أعظمك من إله وما أقدرك من رب تمحو وتغفر وتصفح وترحم المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات في هذه الأوقات المباركات من الأيام والسنوات. نسألك يا الله يا خالقنا ويا مولانا ويا إلهنا ويا ربنا أن تغفر لنا ذنوبنا في هذه الساعة المباركة يا الله يا رب العالمين. كما وجهتنا وأرشدتنا على لسان رسولك وحبيبك المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم أننا لو صمنا يوم عاشوراء تكفر لنا السنة الماضية من الذنوب يا رب العالمين. يا خالق الناس أجمعين، نسألك بحرمة صيامنا، والتوسل مشروع بالأعمال الصالحة، نسألك بحرمة صيام عبادك في هذا اليوم أن تغفر لهم ذنوبهم يا الله وتكفر عن خطاياهم يا الله وترفع عنهم الزلل والخطأ يا رحمن يا رحيم. وأصلي وأسلم على النبي المصطفى والقدوة المجتبى رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي علم وأرشد وهدى وبين الطريق المرشد. فصلوات ربي وسلامه عليك يا رسول الله. صلوات ربي وسلامه عليك في الأولين والآخرين. صلوات ربي وسلامه عليك ما دامت السماوات والأرض إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ومجتباه شفيع المذنبين والعاصين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله وطاعته ولزوم أوامره وكثرة مخافته. فمن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. أما بعد. Muhterem, aziz, sevgili kardeşler, mümin Müslümanlar, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bir mübarek gün yaşıyoruz. Buyurduğumuz gibi evvelen Allah Subhanahu ve Teala'dan rızamız, tevessülümüz, bu yaptığımız amele bugün orucumuz hatırı için
günahımızı affetsin ya Rabbel Alemin. Yani bak orucundan da muhimdi muhterem kardeşler. Orucun hatırı için. Oruç tutmağı bu ibadatın hatırı için yakın olur Allah Subhanahu ve Teala'ya. Allah Subhanahu ve Teala'dan istedim. Sen bu ibadatın hatırı için ümmeti Muhammed'in suçundan günahından geçsin ya Allah. Dedik muhterem kardeşler. Hatta yanımızdan çıkmasın. Muharram'ın cilmağına hilaf oldu. Hilafece oydu. Takvimde bir gün evveli cilmişim Muharram'a. Aya bakmakta bir gün sonrası. Özü takvimde bir gün 10 Muharram. Aşura bir gündür. Bir gün 10 Muharram Allah orucumuzu kabul etsin. Ama aya bakmakta yarın 10 Muharram'dır. Ve biz ne derim? Cisinin de orucu olur inşallah. Hatta cisinin bilsin, ha tutar bizi Allah suçumuzdan, günahımızdan geçsin ya Rabbel Alemin. Kaldı bir seri nev'inden, çünkü geçen hutbe uzattık. Konuşardım bu Aşura'nın kıssası. Nece? Namazın bir kıssası var, konuştuk özünü. Azan vermenin bir kıssası var, konuştuk özünü. Bugünün oruç olmadığının da bir hoş kıssası var. Onu konuşalım. Kimiden oldu bu kıssa? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle karşısındaki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in Yahud Medine'de. Tabii ondan da evvel ayrı kıssalar da var bu oruç üzerine. Ben sizinle ihtisar ederim inşallah. Hatta bilersiniz bu oruç olmamızdan da muhimdir. İlk önceler Yahud kimin şeriatı dini üzerine yeri indiye kadar öz sözlerinde Musa aleyhisselamın şeriatı üzerine yeri dini üzerine yeri. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geldi Mekke'den Medine'ye. Baktı Yahud Medine'nin içinde Abu günün 10 Muharram'ı oruç oldu. Yahud oruç oldular bu günü. Bu güne bir ta'zim, kadir kıymeti verirler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sorar özlerinden. Ya gelin bırak. Bu günü, bakın bunu kısaca. Neyse oruç olsun, sebep nedir? Neyse bu güne 10 Muharram'a bir kadir, kıymet, izzet verirsiniz, oruç olsun. Yahud'un cevabından evvel Geleçti dönem Musa aleyhisselamın mehaline. Orada bir kıssanı tavzih edip sizin için dönem bir de Yahud'un cevabına. Musa aleyhisselam aleyhi ve ala bebeğine afdalu salatu vesselam. Bakın bu mevkufa çibinintidir. Musa aleyhisselamın önce yakini ve imanı ve akidası batıydı Allah'a. Bakın bir mevkufta kaldı Musa aleyhisselam. Hiçbir kimse Allah'a düşünmez o mevkufta. Özüyle olanlar taban. Hiçbir kimse düşünmedi. Allah yanlarında nedir? Çünkü zor bir mevkuftu. Zahmet bir meselede kaldılar. Herkesin yanından Allah çıktı. Kimsede tevekkül kalmadı. Kimsede iman az oldu. Bes Musa aleyhisselam kamil tevekkülü Allah'a. Biz bu dersi istiyoruz Allah'ın bu kıssada. Nanca yakını var Allah'a müşkile gelende başlar. Müşkile gelende başlar. Bir meseleye oğlananda nanca yakını var Allah'a. Allah öyle halleder savcının işi. Nanca dönesin Allah'a. İmanından da Allah'a kuvvetli olur. Yoksa Musa'nın cemaati kimi? Müşkile gelmedi bile Allah da yardımcısından çıkar. Haşa lillah. Allah subhanahu ve teala Subhanallah aynen bir ayda yaşanan Musa aleyhisselamın kıssası benzer Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in kıssasına. Nece Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Allah subhanahu ve teala emreder.
Ya Muhammed, Mekke'de ibadet edebilmişsiniz bana. Hicret eyle ol Mekke'den Medine'ye. Aynen emir Allah Subhanahu ve Teala'dan geldi Musa için. Ya Musa, Mısır'da bana ibadet edebilmişsiniz. Bakın, hep bu şeyler dolanır Allah Subhanahu ve Teala'nın emriyle, kaderiyle, iradesiyle, kuvvetiyle, sultanıyla. Ya Musa, bana ibadet edebilmişsiniz. Niyedir ya Rabbi? Ya Musa, senden müminler Beni İsrail'den bugün bir gece çıkarsın Mısır'dan kalmazsınız Mısır'da. O 3 gün çıkarsınız. Hara hicret edersin Mısır'ın yazısına. Aynen amr Muhammed'tir sallallahu aleyhi ve sellem ve aynen amr Musa'ydır sallallahu aleyhi ve sellem. Musa aleyhisselam cemaatini yığar, müminleri yığar, Allah'a iman getirenleri yığar, 3 gün çıkarlar Mısır'dan. Çıkanlara Firavun'un ilmi olur, haberi olur. Musa aleyhisselamla müminler kalsınlar. Akar bir büyük ceş kurar. Diğer ceşinden önce adam var, kimse kalmasın evde, hapsi ceşi iltihak etsin. Fauç ile. Kamil ceşinin kuvvetini sürer esasıyla. Bakın, çok bir yani korkuktur. İstedik bu dersi alışalım biz. Bu hadise zaman oldu ki Musa aleyhisselam çıkılır. Esasıyla kim çıkılır tutsun özünü? Firavun'un ceşi. Bu hadise zaman oldu 10 Muharrem'da. 10 Muharrem'da bir gün kimi? Ama hadise oldu kimi için? Musa aleyhisselam. Musa aleyhisselam çıkardı bu zayıf müminleri, bu fakir insanları Firavun da büyük ceşiyle, kuvvetiyle, silahıyla, itadiyle düşüp Musa aleyhisselamın esasıyla hatta özünü öldürsün, özüyle olan müminleri öldürsün. Yerler, bunlar katılarlar, esasıyla katılar. Ha zamanında 10 Muharrem. Hatta ulaşanlar hara Bahrin öcü. Bahir çıkar karşılarında. O da ihtimal Bahir-i Ahmar çünkü Mısır'da bes bir tek bahir var. O Bahir-i Ahmar çıkar karşılarında. Musa aleyhisselamın özüyle olan müminler her çeşit ihbat oldu. Ne de bir mevkuftur. Kur'an'da dedi, Kur'an bu kıssanı konuşur. Hatta ayetlerde galat etmiyor. Kur'an özü bu kıssanı konuşur. Ne buyuruyor? Bismillahirrahmanirrahim. وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى أَنْ أَسْرِ بِعِبَادِي إِنَّكُمْ مُتَّبَعُونَ فَأَرْسَلَ فِرْعَوْنُ فِي الْمَدَائِنِ حَاشِرِينَ يغضب işleri. إِنَّ هَؤُلَاءِ لَشِرْذِمَةٌ قَلِيلُونَ وَإِنَّهُمْ لَنَا لَغَائِظُونَ وَإِنَّا لَجَمِيعٌ حَاذِرُونَ فَأَخْرَجْنَاهُمْ مِنْ جَنَّاتٍ وَعُيُونٍ وَكُنُوزٍ وَمَقَامٍ كَرِيمٍ كَذَلِكَ وَأَوْرَثْنَاهَا بَنِي إِسْرَائِيلَ فَاتَّبَعُوهُمْ مُشْرِكِينَ. Burada başa. Musa aleyhisselamın özüne bahar çıkar. Büyük bir bahar. Özüyle de mümin, zayıf müminler. Durumla taaccüp edirler. Enselerinde ne var? Bir büyük ceş. Kim kıyamiyenin özüne? Firavun. Çiğdiyem ben Allah'a. Burada Musa aleyhisselam'dan olan müminlerin imanı zayıflığına. Tavakkülleri
uzatmayayım hatta. Fe'nâdu thumme nâdu ve nâdu. Bes fe'ten gelse bir şey, manası favri o şey. Musa aleyhisselam diye gözlerine kella kâle kella inne ma'iye rabbi seyehdin. Allah benimle mi? Allah'ı unutmamışım. Hemen lahzasıyla vahiy Cibril iner Musa aleyhisselamın üzerine. فَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى أَنِ اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْبَحْرَ فَانْفَلَقَ كُلُّ فِرْقٍ فَكَانَ كَالطَّوْدِ الْعَظِيمِ. Ya Musa, hiç korkma. Elimde çağlatsan, niyetim var elimde çağlat ya Rabbel Alemin. Bir ceş veren semce, Firavun veren semce. Ya Musa o elimde çağlatsan bahre sal. Bes bahre salın. Bes sen bahre sal. Dili bahre salmağı bilir. Dili fekâne kullu firqin kattavdil azim. Allah subhanahu fenfelak. Ayet dili fenfelak. Bahre satlamaya başladı. Satladı bahre. Görüp bahre satlası. Bahre satlamaya başladı. Satladı bahre. Dil satlayanda çi tarafı oldu. Ayrıldı. Dil ayrılanda bahre taraf kalktı. Asfalda böyle durdu. Dağ çimen. Fekâne kullu firqin kattavdil azim. Ama bir dağ çimen durdu. Su. Durum dağ çimen. Ama tarafta durum dağ çimen. Ya Musa senden müminler cinin bahrin içinden çıkar yazıyor. Allah subhanahu ve teala ulaşsa sana böyle yavaşlar. Allah subhanahu ve teala yardım etse sana böyle yardım eder. Allah subhanahu ve teala'nın kalbine koysa böyle muvakıfta durarsan Musa Rabbil Alemin. Bir Musa aleyhisselam salmadı bir bahre. Hakikaten bahir başladı sallamaya, saklamaya. Biz bir gıyan saklar. Diyor fenfelak. Ayet dil fenfelak. Bahir sakladı. Çi kısım oldu. Dil arada durdu dağçı. Musa aleyhisselam özü müminler geçtiler bahirden. Onlar da endiler bahirin içine. Alesas onlar da geçtiler. Allah subhanahu ve teala bahire emreder. Nece durursan böyle bir de dönmeyelim. Bahir amele durup bir de emel yerine. Musa'nın, deşini, çafırları, münafıkları, zalimleri. Allah subhanahu ve teala o bahirin katrasıyla boğar. Onda ahir lahzada, ahir dakikatta. İndi ya Firavun sen dön bir Allah'ı çağır. Bakın tekabbur insanda. Dön Allah'ı çağır. Ahir lahzada hele demir Allah. Firavun hele demir Allah. Bes i'tiraf etti Allah subhanahu ve teala'ya. Adem çağırmadı. Ne diye? Âmentu billezî âmenet bihi benu İsrail. Ben ona imanım oldu ki Beni İsrail Musa iman var özüne. Allah subhanahu ve teala kabul etmez imanı. Der indi iman getirirsen, bu oğlandan sonra iman getirirsen, hardaydı o İskambil üzerinde oturanda diyerdi ene rabbukumul a'la. Öyle diyerdi. Ene rabbukumul a'la. Deşuğu sürende denerdim deşuğa diyerdi. Ma alimtu lekum min ilahin gayri. Benden başka Allah yok da bes bana ibadet edersiniz. Ya orada demirdi Allah. Ya orada demirdi Musa. Düştü boğulmana. O da öldüsen, çağırırsan. Âmentu billezî âmenet bihi benu İsrail. Allah dedi indi iman getirsen ve kad asayta min qablu. Bundan evvel iman getirmirdin. Allah ne diyor özür? Hitap eder özür. Fel yevme bugün. Fel yevme. Bes şimdi ibret al
ki diyerdi ben Allah'ım. Allah subhanahu ve teala bir katra suyla boğdu seni. Aqulu hadal kavlu ve estağfirullah li ve lekum ve estağfiruhu innehu gafurur rahim. السلام على رسول الله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله أما بعد gördüğünüz işte muhterem kardeşler bu kıssa olduğu kıssa ki içinde çok dersler var bizim için tabi bu kıssanı tarihte yazmıyor bu Kur'an'da yazıyor ayetleri ezberlemediğimi ben istemiyorum özümden diyeyim kalıtıyordum hepsi Kur'an'da yazılı bu kıssa kamil ve tekrar da olur Kur'an'da netice yerde bu kıssa tekrar olur Kur'an'da ve Allah subhanehu ve teala boş yere zikretmedi bu kıssanı Kur'an'da geleceğe salat geleceğe ibret ala musibet elinde başma geleceğe sen Allah'a yok mu senin cemaati kime ne dahiliydi hara üst çevre hara üst çevre baba azim Allah ne dahil ya Musa olmaz böyle diyadın olmaz ihbat olsun bizde daima dön Allah subhanahu ve teala'ya göresen Allah ne de durar senin için ne de Musa aleyhisselam için durdu ne de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem subhanallah Musa aleyhisselamın kıssası tam benzeri peygamberimizin kıssasına sallallahu aleyhi ve sellem aynen peygamber sallallahu aleyhi ve sellem konuşar gözlü gelecek hutbalarda kafirlerin elinden kaçır garın içinde kalanda ne olur Ebu Bakır Sıddık radıyallahu anh ne gelir tabi Ebu Bakır dedi ya Resulallah bes bir tane ayağı alta baksın subhanallah bes bir tane ayağı alta baksın garın içindedirler İnan akırabın içindedirler karanlık bes Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den Ebu Bakır kişi sıkılıp birbirine kafirlerle aktarırlar neze Firavun düştü Musa'nın ardısıydı kafirlerle düşman Muhammed'in ardısıydı aynen mevkuf oldu sallallahu aleyhi ve sellem taşlar garın içine Ebu Bakır kafirler ulaşırlar garın kapsına Ebu Bakır Sıddık Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e dir ya Resulallah yani böyle yakınlar vallahi bes bir tane ne eline baksın ayağına baksın indi görer bizi her dayak ya Resulallah ne de akar ya Resulallah ne yapar ona tutacaklar bizi yakın aldılar bizden bes bir tane ayağına altına baksın kafirler gar kapsın da Allah bes bir tane ayağı altına baksın indi görevler bizi çıkardarlar öldürürler der ya Ebu Bakır ma zannuke bihneyn Allahu halikuhuma ya Ebu Bakır biz tamam ki denemeyin bes üçüncü
Ki oğlu Musa aleyhisselam. Tevrat'ta da yazılar bunun kıssanın adı Yahudilerin kitabında Sıfr-ı Huruc. Ne de biz yani Surat-ı Bakara, yani Surat-ı Ali İmran, Surat-ı El-Felak, onların da Tevrat'ında demezler sura, derler sıfır. Sıfr-ı Enbiya, yani Surat-ı Enbiya. Sıfr-ı Huruc. Sıfr-ı Huruc nerede? Bu kıssaydığında konuştuk. Musa aleyhisselam çıktı Mısır'dan kaçtı. Ki bu hadise oldu, bu mucize oldu Musa aleyhisselam. Ama zamanıydı Musa aleyhisselam bu kıssası 10 Muharrem'daydı. Aşura'daydı. Dönem Yahuda. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sorar özellikle. Yahud'dan sorar. Der siz dişi bu 10 Muharrem'e Aşura'nı oruç olursunuz. Yahudi diyor, ya Muhammed, hâzâ yevmun, bu bir gündür. Neccellahu subhanahu ve teâlâ Musa ve kavmehu min Firavun. Bu bir gündür. Bu gün kimin? Bu günün içinden Allah subhanahu ve teâlâ himayet etti ve makayet oldu Musa aleyhisselama ve Musa aleyhisselam'dan olduğu müminlere Firavun'un haline. Biz de oruç olduk bu günü bu nimet hatırı için, bu makayet hatırı için, bu azamet hatırı için. Bu büyük bir nimet verdi Allah subhanahu ve teâlâ Musa aleyhisselama. Biz bu günü oruç olduk, o nimetin karşısına ki Allah subhanahu ve teâlâ makayet oldu Musa aleyhisselama ve kavmine. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cevaplarını verir. Der ana awla bi Musa minkum. Ben daha yakınım Musa'ya sizden. Siz Musa'ya yakın değil ki siz benim için. Siz Musa'nı sevmezsiniz benim için. Siz Musa'nı kadir etmezsiniz benim için. Ben sizden daha fazla severim Musa'nı. Ben sizden daha fazla kadir ederim Musa'nı. Ana awla bi Musa minkum. Peygamberin şeriatında erkan-ı imanda bizim erkan-ı imanımızda Allah'ın da peygamber gönderdi. Gerek iman getirir hapsına. Bir de nesne iman getirmezse imanımız salondadır. Ve ben kafirim. Kafir olan insan Musa'ya iman getirmezse, İsa'ya iman getirmezse peygamber cevaplarını verir. Yani bu bizim. Musa bize daha yakındır. Yani bizim dilimizde Musa bizim cemaatimizdir. Siz cemaatimizdedir. Ana awla bin Musa minkum. Dönen sahabalara diye siz de oruç olasınız Aşura. Siz de oruç olasınız Aşura. Artısıyla Ebi Musa el-Eş'ari geldi. Dedi ya Resulallah. Şimdi biz Aşura'nı oruç olsak, bakın İslam'dan da makayetiyle İslam'lığına, İslam'dan da makayetiyle ta'alimine, hazretmez idi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, İslam'dan başkasını taklit etsin, İslam'dan başkasını yolu üzerine yetsin. Ebi Musa el-Eş'ari geldi, sahabi, bu kez heyecanlanır, ya Resulallah, biz bu günü oruç olsak, Yahud da oruç oldu özünü. İndi diyenler, Yahudiler diyenler, Muhammed'ten sahabaları bize baktılar bu günü oruç oldular. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bize baktılar bu günü oruç oldular. Ne doğru belediyesler, ne doğru bizi ittiba edenler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem emreder. Diğer, onu oruç olun, on Muharrem'ı, oruç olun onu. Allah subhanahu ve teala beni koysa o bir ilah لَاِنْ اَبْقَانِ اللّٰهُ اِلَى الْعَامِ الْقَابِلِ eğer Allah koysa beni o bir ilah hem de kuzu olan hem ordu olan hatta Yahudi ittiba etmeyip Yahud'un esasıyla düşünür sallallahu aleyhi ve sellem. O geceden ilk geldi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Yetişmedi de kuzu oruç olsun. Onun için eğer oruç olan Aşura'nın yalnızına edebilir oruç olsun.
Eğer 9 olursa o özüden daha afdaldır ve daha Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini tatbik etmektir. Ben daha afdalı, daha afdalı hadis var. 9, 10, 11 olmasın. 9, 10, 11. Buyurduğumuz için muhterem kardeşler. 10 maksıdır. Bugün 10, takvime göre bugün Aşuradır. Lakin aya bakmağa göre, Suudiye'de görürler. Yok, yarın oldu. Ve inşallah biz bugün orucu, yarın da orucu tutarız. Bu büyük nimetten mahrum olmayalım. Bu büyük ecr sevaptan Allah subhanahu ve teala sizleri mahrum etmez ya Rabbel alemin. Bu rahmetten, bu mağfiretten mahrum etmez size ya Allah. Ya Rabbel alemin. Oruç olanların günahını silesin ya Allah. Ya Rabbel alemin. Özüm vaad verirsen Peygamberin dilinden. Hapsi günahlarını sil ya Allah. Ya Rabbel alemin. Kabul edesin orucumuzu ya Allah. Ya Rabbi kabul edesin taatımızı ya Allah. Ya Rabbi kabul edesin kardeşlerimizi ya Allah. Ya Rabbi hakkı ve adavatı kalbimizden çıkartasın ya Allah. İnneke ala kulli şeyin kadir ve bil icabeti cedir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkari vel baghi. Ya'izukum la'allakum tezekkerun ve le zikrullahi akbar. Aqimus salata.